Mia mano mwancho muri ndi Stevie Andons ya soberte nanne mambinge tokonyana sembeo anena sumurubiri bwensa ke yoko yakiri tukuri Jumatatu igari tuko liechuma anne kari tuko lero lituko lya Jumatano nyasatu anjire kurora ekyagera nero mubui obyonsi na nero gotwanjira twara litukerio ninsemere dina kwabukira buyanda onsi asoberete asemambi yaboniga no yakwabuka gobwate birukunyogo siko igwete bobe no gosemerwe itobuna nyasaye nigo atwanjire asemambi yaboniga litukerero nabo kakimbate gakuba gake lakirende nyasaye tugosabona anyare kagotobwera asemambi yaboniga nere nyasaye bumubui ngane nyasaye okonyorana nero twanjirite koba moyo lituko liarere gumwachu muri andonsi asoberete ni lituko ndeligia jitariki sano mutinyi watano na kabiri mwaka w'igihumbi na mirongo ibiri na gatatu egaro nyasaye twanjire twabukire nandi twaranire se embeo andonsi se oberete igongo rari bagiri abano gukwarigania kianda gikomi osoime y'umurubiri bwensa kego cyakira boni gachinze gikomi na ibiri bagachinze to chia abona mamina mange to gatwatwara asemese yensa kigo sa somurubiri bwensa kerinde twakorosera litukuria twakotenga kilitukuria olia cyakire nandi ngakirigo chikoera ase lituko lialero Joshua udabuna botambe na tukubatera nere korwa sense merinde ye studio wane kimne menyonjo yonse nyebekire buya onyero siria bwene rinde na ikaragoso sense mu mitandao kwa nyarune bintu byonsi ebire buya asimambi yaboniga ngoma jumuri andonse soberete engo kwaria nikiana gikomi eriane botambe mpraitor makoli akarongoso imiyumuruberi bwensa kya bona mambia na kwarigani tochakana kurubono mpaka chinse sado chiabona mambia tawli kuya Jumatano botambe gatua kwanda mangana ao nganene amangana yegisemi igabaga ni bana ngibari kwikage koraga ensa ya monenu swalia yakadojigo kwana abiratu kurinde litukorera rero umugeni ono mutangani enko ikare asense ya moiga tujake Australia ali arasa ayara magatsi Australia kora beba review akeigo ayundiri yaragire enza ayemo nenus ngoma jumuri andonse soberete kukwaria ni kyanda gikomi yakaronse medina kwa bukira biyota bwa dibirukonyo binde byonzi nonye kwaboka kobwate birukunyebyo nebiye biro engo ikabire biere bonega syaunena emotigire nyasaye nande anyare kaokobwira asenjera enkia kabisa asemambi ya aboniga no turasense meri ye mitandao Facebook tonyora ndisi TV News Digital boyga sense ya YouTube na boto tonyora ndisi TV News onya chinga kina boto tweet @ndisi TV News we karanga kyao aboko tomagwetera se namba yere ase screen yago igorabu asemambi ya aboniga gende kutubwatia ujumbe yawe nabo ntumira ondenga kikwabo kirego singa kyoroberi litukuriao ekaro litukuria Jumatano aborokiwa mbaira na jisukuru Mujagiri tukuria Jumatatu, Jumaine, lero Jumatano mbale batarairana igoni nsemeredina mbale bakwirana lero ase jisukuru ase ense yetu ya Kenya ende gukora etamu ya kabere y'umwaka w'igihumbi na mirongo ibiri na gatatu gabana ngwina bala jisukuru edo sababuna epara chindera bajeto asemambi yabone gose karoba guchigo chaka entunde ya kabere yetamu ya kabere naino abantu banene ekeromo abayibuli basabire libaga nainu be embrace tigo moiboli tigo moiboli kyo mwana school omoigi nandi kwa motoma mambi nabanyoro moiboli na saba libaga igobono nere biyana communicate no moiboli motabi mwana ngo moserinde keroko moserinde moiboli omanya naritogo sirebo tutukano boli boke bogoja bwaba gati ya bana kero bago seru kuru ase chiskuru abantu banene nagosemerwa itubuna ya ngwe embrace muri abana kyaro jumine kongete ngero jumia kongete gobono oikirira bible na barbu etoma ekero betumire banyora bintu bikego hebitoki biri bako akana ase chiskuru goma jumuriria aninse medina aborokiwa na aborokia bono bachakira masomabo ekonargo jeskuru osekanaro jawisia na rachigali bono chikubuli abana no jire para chikubuli abana go jasiskuru elikwene kuna masomo na gendrede siskuru igomo jumuri litko lyalero lituga twakwana mangana ikuragense yamo nenusu ya bono mambi gamashabiki announce bi ndubada timu bana kosa team following team gini ya maji na team diaspora nainu kubariga nikiandiki komimoso imeyumroberio asemambi yaboniga mumbwatibuya mundu gira text jina ligwedrase inambe yira seskini igora 0792
192-834 inere namba yetu ye studio ontomera uchumbe yao asimambi yaboniga ninyorandi namba inira sensemo ya WhatsApp ngani nambira sinema ya WhatsApp ayino kolika uchumbe ya nyinge asensema ya WhatsApp wantina ya injena onde moyale mbabu azitebuya igana iga kwali kalende egwende ya onyerera abu SMS ya nyerere ende twanyora sinjera ya bene boigo bali bako enda sensema ye mitandao asensema ya Facebook kwali sensema tokotokana Facebook tokotokana DSTV News Digital igentokora ikalia like, comment and share. Ikira kiyo ikali okara sensema ya Facebook oraiki obeke gidore o comment na ndo share wali ubada se timeline yao ba mayono muroberi gwensa kenororo ende na baro banyoro bo semya banyora amangana abiratuto korwa so muroberi yo gwensa kya bono mabi enda utuma uchumbe yao ninchiroje asemambi yabone go chisomande ekaro gimo bogende go konga abakenya baendrede gote na bono ebinto nigo bigendede go konga ense ya Kenya. Riagendrede na lino mwasi miuro mmoja ni Kenya bakura wana Raila Odinga ono nigo baradimna isabari yabo ya tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2023 toraera uikochi kogendera gokorekana abuna baro berete asensemeri ya Kamkunji ekarawana baadana ebunda ya Rosi embaru ede statement ditkurigoro aliase karbanga asensemeri ya Nairobi bakura wana Raila Odinga amatakarua Eugene Wamalwa Kalonzo Musyoka amo na abande bali balengani baka George Wajakoya no alengalia Mwangi Wairia no balengali bakatena bono ebunda ya Roside nandu kebachi kwanda mangana makongu litukuri chuma litukuri ya 77 ekarba kumoja serikali ya Kenya Kwanza una nige kale kombia amaganio ni birengere lya ba Kenya baada na bono wike serikali iwe batene serikali wike sugumwe enyari koigwa ali egokora euseri atakero ase inste ya Kenya baada na no turning back obuno bomobas miro moja wani Kenya itukuri goro ntwaroje amasabona kora kanda sensemeri ya Kerijo kero barai aho baikirana sensemeri ne kubatikana no bali basete mwabo kwatikana mbaskano lyo kora kanda sensema ya Rondiani litko lia ichuma gokia litko lia Jumamosi murai makonyi murai bwense katika shawa katika shawa monogari bunge nene Moses Masikio Tangura nere no alengalia naroje mu wasiri bwobosombe mo Nejibara Kibjumba Murkomen mu wasiri bwa mangana ya abochenu Susan na kuminja amo na bande abara ikurwa senseme ya Kerijo no abalengalia anekero argo kwanda igoro yemero beridakere kobekwa erigo tanga emebasukano erira nyargo tangika ase ense yaito ya Kenya gombada tena agosiki bujuma Murkomen na tena mero berikia bekirwe erigo chiwaka twa yoko digirina narari agoti kobekwa no nasinyagitali naroje mu wasiri bobochen Susan kuminja na de ngaki serikali wetera si wisara bachene ero ya beke meroberio una no ine kero mondanyo rumo baskar ngaki agokonywa wetera si wisara yobochen igobara imba kwa ndali abange bakamotia abanyanyimba buna ninge kogera ekonoje Didmas Barasa mubungo kiminini akode abuna ninge gekogera abasikali okonya bakwebisari nanime ba Dismas Barasanero de boigo ngekogera abantu bakwebisa abasigari bakwebisa linanime batarikoba ase ensemo endabu akabakadena ya nerebiya abantu bebisa ani musigari obasigete asakorora nantagwa nchigari yagenda kebwata magoso oyino mubunge okimiriri Didmas Barasonya tukakwa na buritukure onerekera nde asama sabo yo sabera jifamine cyama jiria sokubalemia bali basirumwe bwaba sensemeri ya Rondiani boigo omanjiberi yali agdege agendreta sense ya Kenya na limna bono niyo ya sioribuna emetanda online neraria etagedo gojigo otora na gosoko turbania matemu yo mwako yo 2023 korengana na Rojaria Commissioner Authority of Kenya Director General Ezra Jiroba Nade na bono baja kirobo tukikolirina abantu mbarokora baja groberia okwibera kwa matemu mwako yo 2023 kwenda na bono serikali ya bekire miroberio kona kina nkukanyabale amangana ayo ense yeito ya Kenya ayuna ali agendrede asense yeito ya Kenya karondo jena asorongoro gusi mbale beso getie na komochia usangero wikiama kya UDA
uyo karakanta sensemo ya Mosojo litukira Jumatatu Setemeri ya Monarch ekero naroche bakora wana penadi mwaro oyore kurwasi kimbigiria Jude Africa niko bono bamocheti abarayi bari bachita Setemeri batena yaya abarabya niko bachite kubeka siasa itatakiri siasa itatakiri asorongora gusiba tena bado siasa atira ikanga kiyaye itakire koba asinzidwa Kenya akatena bono tigabarayi baye buribaga bara kore mirimeri bachorerwe anene mugabana bwe county ya Kesi nere simbarati oyo Jude Africa Benard Nyamwaro kwanende ekaroba akara kwanende chinyomba cyubaralia adirit gorigoro ase county ya Kesi ahindo jina aragendete koba ase ense itu ya Kenya manchumuria na igendera untomero chumbe yao ontenga kyumba atitia semambi ya boniga yine rondi Steve Bwansuma kusi egarodori na Joshua Uta akurwa sense merende ye studio akwene kuna mali ugine chibicha gocheire asenjera ya bene kabisa ama ego chigo cha senjera yo bwaroro abotoera kabisa abu buna stediri abu mete etura maigabe edimo kero ngoje kwirenare tede kero akore miroberio como en mambu abo yinsara ya ngundita ngokwana kero dikore robato ari to mochango ali sensemo ya Ojense meri ya ugembo igobono na chairane ekero bakweni mamumu abo ematanga niga kareri tuko lia chuma iye kardare saba so baria igorende nirina tukusabo amasabo tukubasabera abagendere numero byabo buya asochko muyania umongna cheni on tita abari mwensi musireti abaminum ngagene keboko kyama kweli nigo tukubasabera ntiganya sanya rega kubabwira nako bakonya ase mambiyeye nako baobolemu nako baochemeria ojia samatuko alebosio ndojina jana jegira jira kai 15 asinsa 12 cyabona mambia ekarumanju murina kwalgeniri kyandage 10 obe imiyumuroberio puensa kya bona mambia bakatwayo kore kekora asinseso ji abona mambia nganjire ngoire goikase ayebiro bono mambia aturarigeri abiratatu ayagato moyo nogosemeria rero tukira rero kokwira goikase ebibiria turara abiri atatu twende goikase kitabu keri kya Numbers Joshua twende goikase kitabu keri kya Numbers noro umubaro chapter 22 chapter 22 to chakere na 22 anene kitabu kiniko gikwana igoro ya Abaisraeli kogenda norogendo rwabo kurwa sense meyende kutia sense meyende nande banyoreta mateso gose banyoreta mateso ali banyoreta kero barenge nchira kogenda kulenda litukura rero nata kumanju muri turarigeri Balaam amo netigere yaye ekero Balaam bono dosome 22 abu ekero Balaam aimugete kogenda amo nabasumba baye babere orinede edigere Nyasaye akaba nindamwamu enene asare namo maraika bo monene agatina asinjira gati kumutanga tagenda edigereria egajikorora omumaraika olia obwate omuyu obirende koboko kwaye ikagobera gojia injira ensemo ikagenda ase omugondo Balaam agaka edigereria koyirania asinjira nande omumaraika oli bo monene akagenda asinjira yarenge egoeta enjira yarenge engote gati yemigondo yemesabibu nechi mbago chiarenge ase chinsemo chonsi ibere etigeri egachikorora omumaraika olia bo monene ekamigereri gocha okoboko ange ekabwaterania okogoro kwa Balaam ase orobago na Balaam akayaka naende iri nande omumaraika bo monene akagenda bosyo agadena ase agote mono ase ribaga litarenge lioko gobera gochia ensemo ya borio gose ya abomosi ekaro digereri ya roje omumaraika olia ekarara inse na Balaam olinete omogongo igoro Balaam akaba nindamwamu enene mono agake digereri ni nyimbo yaye iriyo monene kunura iriyo monene agakunura omonwa bwedigereria goika egakwana ekabori Balaam ngendoki nagokoreire goika
kwa ngakire chintunde echi isatu. Tigansome mirongo kianda ngorabwo Balamu akayiraniri ne kyagera wakorire echeche onye nobwate omoro onye nabwate omoro asoko boko kwane nanganigo narenge kogoita ayo na yebiro asemambi yaboni twasome gitabu gya omubaro emerongo ibere na ibere tujakere kebungo kemerongo ibere na ibere igoro yebunda awoseto de Balamu amonetigere yae niwete na Balamu ko enda kare Balamu medini gari go chigo chanda ba Israeli tarigendo giyaro jigo koro mwanju murere korende ni gari go chigo chanda ba Israeli inda mwamu yo monene kamoikera oisoko so mabu chinyanda mwamu njiro ibere kolengana ne bukubune tebete tari kurandi ne korina yebiro muna to ya to asema ni botambe ekaro Joshua anganchirde kurwali producer chinyanda mwamu njiro ibere omonene Nyasaye oigure inyanda mwamu enene Nyasaye akaba ninda mwamu enene ase Balamu akaba ninda mwamu enene mono ase etigere elialine amasase akaka etigere ere karwali raika inyora na Balamu igotaro jiraika libwa dabo taro jiraika taro jose bara yago teire lakini ebundero yaroli edigere nigo Balamu anyagete chindunde isatu nari ebunde jete komo boli netigere kamubona Balamu ngendo ki nago kola ile goika kwa ngakire chindunde gisatu ebunda yegoiro munwe go kwana mangana makongu sana ala ase Biblia iyo ekara kumubona ningi nago koleire ngendo ki nago koleire goika kwa ngakire chindunde egisatu Balamu akayiraniri ne kikyagera gwangoleire ejeje Balamu nigago moji ebunda buna yamukoleire ejeje ne diriko moira asaji goita aba Israeli Nyasaye utumire ebunda gokwana kote Balamu na yaya gokorore ejeje gati ya Balamu ne ebunda omwanju murere ngore gokora ejeje eneri bori ngobore tibona mambia se ayebiro gati ya Balamu nebunda ingore gokora ejeje korengana nanje Balamu gokora ejeje ekyagara ni gakobetereri ebunda kogenda asetagete kogenda yaroreri raika ule bosio pono ni oja kwena Balamu osome go yinse na bokorora umugano yo ngakyogenderete ase Balamu bajana bagakwana neri raika liyo monene agacha kodana nje na korire ebibe agacha gweitia osome go jinse nkinara ko kwana bona ase mambi abone ko manjumureria asa yebiro na bona nyona gwatubirwa maiso mambi nkwabo kana nabantu go chanda abana Israeli watubirwa maiso lakini Nyasaye ngo tumekare etigere osengo tumekare gendo gete keko igore amaisha yao bono ne elio lia raisina aye no gendo keri Nyasaye atumire keko igore amaiso ngo korejeje Gukore raisina ya echeche na akore ya beire enough. Tikabona mutamere Nyasaye. Oshoko zombe bugwe karo wasoma muna epare kabe ngote aseta nyare gotigera gojibolio gosego jibamosia. Igemine dina bono lira ikali ya beire bosho ete kwenda bosho te kwenda nsinyo te kwenda. Timeto se bonda kwa ndeli basi. Igo bana bunda te kwenda libasi. Yare kwenda libasi nene e barana ya ngote libasi yare kwenda. Lakini kero yara rainse ya age tuchintunde chato nyuma bone bunde tara kujintunde chato na ego para mkonyora akiri chintunde chinyinge ekero monna murangeri angire koiwa tigato tigo jande tigere tigato manya bono nyasa odorangeri tokore ayara maya para mkojizna yera gasabo kwabera akatena yayo manene akina abeire omunyabyo sina akorire ebibe binge igo muno manjumure ayebira semambi yabone ninaki toga nyetigere kwan lakini tigere kera kwane boigo bara mwanye debadiga yariko bana bwa tomo yobirende tange nakobeta igo tange bunda ne kwete
ayo ona yebiro mwanji muri asimambi yaboni ikobono ligere lina ngege gutubeta maiso otararo mu maraika uriojire gokorigere kebungo bosiko gobolia kuruase emechanderi obwade egendo kereke tubyo ngerekere ase ebukunire karuta yabanegi tubyo ngerekere asa maiso ototari korano ena makweri yagoja tari korano ne mechanderi goja tari korano nye na matesa arito bwate ege tubyo ebukwe ingoja mambira bora kanyo somena erigaden ege tubyo ege tubete mwanya bantu atari korabosyo ataro jiriraika bara magachande bunda ndamwamwe kababu akatware ndamwamwa sebunda igo muntu nare orebosi bwao otagite kokonya lakini bado obwate nyanda mwamgo chiasali norango lira ikiri achira sore tete kokonya toba baram baram na igete agasabo kwabira lakini tora abanere toba muntu go chanda aba Israel toba muntu go chanda sabantu okole mirimo toba muntu go chanda no ne school wabwa sore ore principal sore debut lakini tete kobe principal Tura iraika otendira abo ayote tokolia kajintunde shato barma dena yar ko banu mo imba de tangarere bundeye manya ndebe bunda mo communicate nero majabu ya ulimwengu ina bone bunda una bono chikamera jimba de to ja ukwana jirojo na bono chikamera je connection imabone de kyo bwata soko bako kwao no ene ke kombe kitara kwana dia raisi buna ngakikire ujiboje etunyore galina Musa enyimbo ne tumegede mede nyimbo ne tumegede agake getare enyimbo ne ya tumegede enyimbo ya tumegede ekariyo ngitigete baba itira bwabantu getaria mede significance le nya sa utumekaria no nyene no ne rumandi ya tumegedwe no nyene ke kongorungi ya tumegede korageria kongorungi ya tumegede korageria oyomo bwo monene nericho sinerija ngorigere ndebuya producer ngone ngerija sinerija erija ekongorungi gatumeka komurageri inyora ne ekongorungi gatumeka korageri ngirige manye kardebuna ngego ikindagera lakini monene rokete brina ikindagera ikeri erije ndagera igobono monene bintu kakini igarinde banyarinde na ngeze Kenya sa tumekire asobosibwao kero ishege tubiyekyo endori araisi koba asomanne biyamano mwanjibore karole me yomoroberio ayo na yebiro kuna batambe agotogo semeria ndoba balam tutumaya bono itigire ya kwande ndebara no moitoko ligi tunyebete itigire ya kwande tuske ochibosyo biyamano ayo na yebiro Dewono ngenda sensemo ya jekse kyake kanonu jina chana jigijira kemeron gebirne ya masinze komine biri chabana mambia ngenda senseme yenda rigirina mbareba soirimi yumurubiri makinda kituma adana morning in this TV Kisumu Mbuya bokiete Honorable Julius Omosomba dana as usual present from Amakara Settlement Scheme Yene County ya Nyamira Samuel Nyamara dava Honorable Nyamari Samuel from Nyamataro Kisi following Naman Max Mama Helen Kimto Nyangau Angela Nyamali Star Mail Nyamali Bidris Mobasi Audana Balime Yumuroberio Matangio Moro Amondo Audana Kurwa Hoteli ya Buga no ndoje wakire B tole kama buna botambe hadi tamati na mamumu abo Agnes Miyenda Dad Richard Miyenda na sister Irene Linet Yanjama Mary Anna Bro Samuel Brian Baba Mary Mega Mura Mega Kaiser Oyeyo na banga digeta abutingo basoma mbakole kunde badana no balime yomoroberio mbaka omwerio safi yobesho besha kurunyangoso ndoje bwakire buyapi twajagire litko buyapi safi ade abani gari kurasemo ya nyangoso torigeri iga narodena enokumochere good morning from Isebania proda bwakire buyakegima ngoganiri mama ominto batseba kwambuka ole byombe mwanyabando atwale emambingia na watakia majirani wangu wa Tanzania siku njema na wanafunzi wote wa Boda Hill Academy siku njema na Team Silent batwale emambia engia
ngotoma engora yane goche ase Saron Tita asogo Syria mama omwabo Saro metumiwa engora na Enoch Mochere Tojege Grace Ongwenyi adana Brighton Makoli morning kutoka Kijauri Nyansiongo na onde ime yomoroberi bwa ensakia yesana daktari na Lionchoki adana Kurwa Itivo City Kisii County ni kondani tiundi kama kawa Bismarck Mokwa adana protector Bismarck Mokwa Kurwa Kisii Gatembe Nubia ni kondani ya na my beloved wife Sharon, my son Eugene na my father Ateka Mbaka Omoerio Victor Mondo na yesomeye Olimatenge Mondo Victor Mondo adana Kurwa Nairobi West aiga tinanya komoja pigo ika alia bomuondo bwa mwachage family bategerete buya kabisa hadi tamati doto pendo adana foreign from Kisii Mwembe adana Karisa Mageto Rashford eva bio Raspon baso ime yumroberio asemambi ya Aboniga toto benda mbiyamana wachitomira abu ninjirojira kini bana kwa chibwatania chiabe ya maiga kwa makoje bwatuka ikiarabone karoto meya mo kwa chibwatania toto bendo chibwatania abu kwali kana Dickson Morara Sheira Kemdo na kupata roda ndikiria Edwin Adem chibwatania karoji tomaiga cha seribo elimo emsurengia odena kurwa bonchari mwanjani kondani ya na honorable Doris Donya Toto Aburi na Yobe Shobesha Elikosoro Victor Mondo Kefa Atuya usababu Kirwanda Vuto Manivans Nyamwario Nyanumba uyasana Jide ndije na Brighton Tundi pore kwa Sara from Afghanistan no niko ndani kwani Sara umesalimiwa na Jaden Richard Fotoman Evans Nyamwario Nyanumba adena Kurwa Nyandrema Satellite Media Fans Salams Club Nyamira County niko ndani na Msuro Engia Jersurango gato adano alime Kurwa Kenguso Salam Club akondani kabisa adano badenu murugio chakri kwambaka adana wabanduki ngo hadi tamati mwaki bindi adana hata kidogo na kanyaga kubwa hadi tamati mapema mbuya Nande Jaden DJ adana Kurwa Afghanistan Brighton bore ya negojia go to asesara niko ndani mpaka mwisho kwani aba na basoe basi ase emambia ase mambia Brian from Nairobi Breastbone University Nairobi Breastbone University mama skora na mse Juvenals Ongendi na oro bonyanja businessmen biasana Teresa Kerubo kemutata na good morning Brighton Kurwa Muranga amo ntegerete Eric Mumanyi Osoro adana Kurwa Keumburi Taro niko ndani good morning Brighton and Joshua. It's another new Sunday's day. We have met again, being arrived. Read the name of the Lord of God be glorified forever and ever. Have a wonderful day and be blessed. Inside imeyensaki hadi mwisho wa tamati. Indolfin Mora Msuba wa Kisii Farmer then pamoja Kurwa Getare County ni Senator Msubu Ojaru William Adel Saruti or from Sensi Ward adaba no alime yumroberio asemambi ya Aboniga biamano asibadi mwatumire SMS yene wetera sense meyo ya Facebook ngenda sesimiyeye tarambare batumire SMS ya basemambi yaone wetera senamba ira seskini yorabu nindo jina didi nyaboka atena bwakirbe Brighton na onde me yumroberio asemambi ya Aboniga ne ronde stibi obwansu bwomogusi chosho Nujina baindete kutumaji SMS yabo asemambi ya Aboniga time tusinkora gomoka sinini se nereliye safi ekara Joshua toenda sensemo ya gomoka na go mantrio yo numero beli mutinga bisore na Safaricom for you inkyo kora genda sensemo ya Safaricom dial *544# osogende my app my Safaricom hub elinde onyare go kubate process bako debiabu onyare go kwebwera ebiyewa asemambi yaboni inomoro biro ko rumanya kana gomoka na go mantri oyoretire ni company ya Safaricom for you aso kwebwera ebiyewa asemambi yaboni ifuri WhatsApp neroro jani ngonyarode 500 ngonyaro 1000 shillings 2000 3000 ebiyewa mbira abwe binge karabari gedabna spin and win Kenya shillings 1 million monthly Kiromo tiyo mondongwe bwera shilingi milioni 1 milioni metaya monhebe senene sana obanga manoti ali osekwanso bunje aya bibiti
na bora bange kurwa mpaka na tambe timezo sina iki Nairobi aro lakini nonya bange elime ine ya bitu bonekera kwa bunje milioni yobona bokonyorana osebono otena ngakyo kwa buye jibaje na bokonyora kwa korre binte binge video kana tikokora umwanchi muri gobone ndokora ngaki yenda sense meyo ya Safaricom ba otena dial *544 hash osogende Safaricom app buy a go monthly bundle ende bwebwere ebyewo awo oyuno murobiri megana na gomoka na go monthly akero mobui akoebwera emilioni yamo se chingira kabza yamono manjumuria kana leta kwa imeyo murobiri pwensa ke bono mambia asinjera yaben tiangenda sense mere studio kinkoirana andi digeriense meri ya check kana dena magani onere tukira ngo share bono mambia turariense ya magaseti torona nalali aerobolto aseritko diarero kadoji kwenda sense meri ya bebe review kone tureka sense meri ya Joshua ara kora obonchori bobere batatu dokwerana aningo denga itosko general ndistibyo bansu womogusi Ndizi TV obwansu bwomogusi omwanchumuliriye bwa televishoni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriye televishoni yao na mbegemo yomunwa mweke gusi bono onye kubwate nganende yonsi yokwe murungania wosokomenta na bogo toikera ase kiresimi ase namba enotisano na ibire inyesato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News nabo ogututarira sikia bisichito icyo kirebo cyobwe kiro ya embassy ekeroko genda nyakoe asebara ikurwa kisi kogenda Kisumu Ndizi TV obwansu bwomugusi Chinyagetari Nchiraroro Korende Ram Hospital Kisi Nebwate birenko vigoro byobokoreri asobobwenia egati yobokoreri babwate ngamona in and out patient MCH clinic gose maternity nabogo kora consultation mbabwate pharmacy ultrasound CT scan ngokora bale x-ray dialysis nkubweni bale emechando ya maino naboigo amangana yebirole bya maiso uko baruogoke gosoko baruokonene naboigo mbabwato bukoreri bwa ambulance chinsemero ngibirinenye mbabwate chinjira au chugwakanira egati yabo chire NHIF AON Dental na Linda Mama asebali yabagutumia NHIF tibali guhakana besa chinde chigoro magega yoko bweniwa buna inpatient naboko batarera asenyegetari yabo ya Ram Hospital eyuerang'e n'ekigambiro kia Kisi Low Codes gose obakiresimi ase namba enotisano n'ibere enotisano ibere isato kianda ibere isano n'isato kianda Ram Hospital Kisi, health first and health always. Twaichanire koralia hugukwa kwa Jen Barongo Ontita kurwe kenyoro kia busunya mangere sub location bo chichache location gucha sub county e county ya Kisii nigale mwana onyagusira James Gesimba nomongina Faustina Nyambeki na nyagusira Agnes Ondieki nigaro mongina o Evans Ontita Ogendi nigale ngina
Orina Nyagusira Justin Migosi, Samson Oroswa, Divina Mora, Evelyn Vikoro, Geoffrey Onyancha, Sara Nyarangi Ontita, Kurwandizi TV, Naboigo Chris Oyunge, Musubati Omwabo, Marita, Nyagusira Orina, Charles, Paul, Keremensia, Joyce, Kemunto, Ruth, Nabanda Bange, Niga Nywamire Gochia Somuche, Onyagusira Sefania Ogendi, na Nyagusira Yunes Mura, Niga Kamatia, Onsare, Omare, Nyagusira Esther, Elmelda, Nyagusira Mary, Nabanda Bange, Ingina Koro Eunice, Shali, Ubara, Ambrose, Orioki, Michelle, Varongo, Gifton, Ciara, Jaden, Hayden, na Stephanie. Ingina Biara, Rose, Ongesa, Ngala, Lydia, Karikari, na Esther. Ugo sangiriria ni gukora vegetarikinye cy'umutinyo wa 52 umwaka w'ikiri bwibere na 2023 nigo moberoye urarusi wenkendu yenye gitari ya hema ritukuri ya ramisi kitariki 5 cy'umutinyo wa 52 umwaka oyo ubosabirwa na koenigwa ni kitariki 52 cy'umutinyo wa 52 umwaka oyo aria senka yaye ya Busunya Mangere sub location bo Chichache location Guche sub county county ya Kisii ase bali bonji bakirwe no gusirerirwa n'oyo mwabo anene mono Sara Nyarangi Ontita bwegeteseni Kiandizi TV nigo twarure engora yaito ekerole asumu chibwogembo nichise muchiyetana ine eduka ya Mark Electricals Wholesale yere registered contractor nige ko ni achi floodlights chonsi distribution box chikebo chonsi cha wiring cable dropping cables ni chindi chinyige mbabwate power extensions sockets switches chimita boxes lamp holders, insulating tapes, conduit pipes, showers, testers, pliers, earth rods, solar monitoring lamps, solar floodlights, CCTV cameras, TV wall brackets, main switches, cutouts, circuit breakers, consumer unit, snake lights, cable ties, changeover switches, nebirobu byonsi, goikabire bya fluorescent tubes, TV aerials, cooking electrical coil, natural gas burner. Banyore imeyumu chibwogembo ange ne stage asegeteseni yokobekira chigali amaguta ya mko. Gosoba keresime ase namba enotisano na ibere isano lisato, isato, eyemo, kianda, isano, inye, gose, enotisano na ibere isano na isato, ibere maragatato, eyemo, isano na isato. Mark Electricals Wholesale asobo korelie burange na sore Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Miyamano no mwanju muri Ndizi bega toro asensa meyende ye studio twirenire ko chaga igekaro cyosho akore na maite mechiende ne okorabwo otoira madukani otoira jinsemo awasenjera yabena simambi yaboniga antara ndra uchibosyo nita tujukana goro ye bebiri akaro cyosho andra konye beka screen ya gorabwo nata kurali babiri batazo bari basoira seime yomoroberi ase moroberi cyumatano ebena Joshua dige kunye kabu yine nsemeri ya ripa na mpesa business number beka 888090 amount beke miemo business name beka Ndizi NDIZI iyo nero kubeka asimambi yaboniga ende were 10,000 asimambi yaboniga ninge wakara kenda sensemo ya business enda sensemo ya liba na mpesa olige business number bungo koboli ba business number obege 888090 amount obeke miemo account name Ndizi DIZI Nidinda wadebe kichimibere Nidinda wadebe kichimisatu Tobe kachiminye Tobe kachimisana Kwa lende beke miemo Bila kubwa deribu nigo kwenye baga Kwa beka chintunde komi Emia
ekere diro yani ojo korwaria obenayo mubui o 10,000 asimambi ya Abonia chiribu komine chao bono mambia ekaro kwa bwadizia machika ina marawa ende naye onyare gokoba omu iskuri nsema abu yao ase asabu pray now and win daily winner 10,000 weekly winner jiribu chimia iber 200,000 moinabu ase dibana mpesa odore bana wikap moinabu iskuri ni naboko ruwenyi bana rogonya kwango kanabu urwenyi nabo konyora no urwenyi nabana rogonya kwango kanabu kabisa ejine jiwe soro jabuna maiso iwane ndogora yenda bana na gotebiriga libana mpesa business number 888 ende onyare gokobeka shilingi 100 onyare gokowera shilingi 10 asemambi ya Abonia mbara baso irimasi imeyomroberio kurwa sansa mirinde samiri nyamali bado uko ndani dunia buga angel kurwa aiga bomas care for gerre branch engora asoyo minto saron tita asoko mosiria omoibori oye omwanchwa amaiga amange aseo sirima mwabo omwanchwa boigo tuma amaiga mange oyase Andrew Omwenga Nikrosogega na ninkroje ase mambi Dolphin Mora bado umetuma kupitia hiyo mtandao wangu. Alverson Binikifarson adena good morning akona sisi Thomas wa adena kurubumba chenya hiwa nyamira bwa kirebuya oja statu mabo mosomi umora mama Agnes Mokera ageja bora adena bwa kirebuya kurwa isamboroje imba bwadede aiga reruta setrate inde ime yensa kia Jumatano amona onsembe James Maraika Nyakundi Mbongi Maruve Chep Bonvas Agostino Omoturi Vincent Ntabo Joshua na Joshua Onsongo aumbali bali meyumro bali na ageja Paulo simina tutu ko jinsama jirja kesema na good morning akondani ikiwa sevani onse nere no ale meyumro belio asemambi ya Abonia genda utobati ya ene rondi studio bansumosi ekarwana endete ko soma SMS chino agoja studio yuni yure mmoja akondani adena team diaspora no onde meyumro belio Zimina tuti adena good morning kuronya makoro nyama shoes 001 akondani retired justice Ogeji Nyanjonoria aboji kuronya Nyanjonoria Joe Mirimani nereno alime yomorobiri efi baba shaki adena kawa wendani tuko tunde ikimosebani onjeri ikimosebani onseri kuronya majiri jari anabonchari nera watu yaba no alime yomorobiri adena makmi present asemambi ya Abonia honorable Julia Somosomba nereno alime yomorobiri kero mogonteina mukondani mwechacha ndani ya nyumba ebye sana nahara okondikere semesha na Brighton ye aye birona maene abanta bange nigo banga baram nigo bago ita egento keri keroja na kieko bakonya ekyara yare goja kobana tariye bunda ose etigere etanga baram taroja komanyana ama mojo ae narari enda mamu yomanene nigo ere embemono iwo nere biyana omanye magiga nyenda mamu yomanene taraja omanye nkai kwa werere nande ogororoke oyo no yo comment kurwa sense meli ayebiro adana enda mamu yomanene niga gatabya bwana ne ntindi kabisa igo nere biya omanye ena nkai kwa werere ande obokere ororo ende nayo kore ayara maya Mwisho soma ebukumono abantu mbatori kitana bakarandi njiriyo manene buya kabisa igo na erora masase kera gwakeire akera akire manyana masasa yaniga akire elinde konduse kurwa sensemende ojia seyende elinde onyare ko kora ayare amayambye marase bali mandere to maji SMS chino Jacqueline Barango ni mroche ga January me yumorobyo tanya ko maja gobwati muroberi bwensa akira litko lia abono mambia ambia sana kira litko etoja kai 12 tuarunda igamba kachinsa ijinsa do chiakira lituko ya Jumatatu, Jumanne, Alhamisi, Jumatano na Ijumaa asimiroberio ya kira lituko ime yandiste binero bwansumo sasa mashabiki yali hospital na maga ya tent kindly ni ngo adeina bono lende mu maide gwedera sumroberio bwensa kya ambari to anyara ni maga ya tent aneka to ndrete gokwana ingana ya saranya ngondita asoko mosiri mamu mwabo mongna cheni barongo oyo chikwani gulitko lia Ijumaa litukuli Ijumaa alia senseme ochiogembo lidari lia mangere lia mangera lia mangere alia gwete ogemba alia
ambari bagweta igara lakini mbari bagweta gemba aliangini guja alia mangera alia ase ogochikomo nigwa litkumo mungna jiri barongo niga nyagusiro mungna jiri barongo ni ochiko ni kuri chuma alia senzemo dia mangera igoromba bwato mochango kiagera ebiri nigo yaringi sara igora alia utware bili ya 2 million plus tarigendo raisi na ande ekaro bunobo kumobwa kongire igo mashabiki ali tara nyora na magaya tent ngo batairine na ngwaru wa nyora na magaya tent na ndo kwa na berata to ndo korana bento nyora namba yao ni ga shengo ngwake wono ikalende unbox ime ya senza bayane ya Facebook na Brighton Makoli rende na boko inbox alia sejira ya bene nito nyora na sebari tu anya tu nyora na barabo baba kemiso motangi Vincent Ejui Vincent Maina aro Chris Dismas Yokinyi Keston Jali amana bange walenta kwane ngole ngobagana mbema na kermendete koba ime yumroberio na ande kermendete gorona kwena ktorina tuasirire umroberio rio asinjera ya abene ase imambia ya abono mbake karo litkoria matanga ajokorekana asense meyo na gotebi jena gide ke merongo ene na kianda 49 asinze 10 na birjawana mambia mbagani onetwaro kwa asense media pepa review taraika nande etwaro kuchaka samoja kodine kawi kaiga tuzaendelea na ali asense mo ya magaseti nindo cheke kanara odana anaonde me yumroberio sema mbibotambe na ya kamoja ikiagera umroberio yo noro umroberio okorosari tukolian ine kene umroberio bwensa ke karodena Joshua ni gokorosari tukoliao to tena alia aroberio korekana unapona to tena saba omobasi miro moja ni Kenya igoro robereti igoro yamangana saba badena mbaliko sarenda mbaliko retreat mbaliko na maiga igorituko elio oikabachiko kora okobekana basabajiko kwanira arali bawo chiko kora gochi ase amatuko alebosio igo manjumuri no endaza ko bai meya Steve responsible musinko te asense me mtandao Facebook tonyora ndi Steve News Digital pega sense ya YouTube na boko nyora ndi TV News onya chinga kina boko on tweet @ndi Steve News wa karangali kyao getume gwetira sena mbeyira seskine igora abu yere 0792 192 834 inambe hiyo nigere 0792192834 ina namba ya ni studio semambi ya boni yenda kusoma uchumbe yao ili nyenyore andonsi ya sobe bado tutaniambia ngakim abana kwa bayirani school abana bayirani school ngakioroje efisi kwa kanduka kora usema kumabwa kongere bado utatuambia ikiadi tukiya Jumatano botamri do kwa ransa media check ya school jeto tuaranga ki aboro kiwa bayirani de school gona boko ndomera uchumbe yao ndenga kikwera de school osenga kikwigiti osewe nando gadewena na no mwano omedena boko ira nali na boko ika otebuna na ya ira na no mwano ro umwarimu mwana dena haya bono meto kumabwa kongere nando jina balenga sense media ya Mombasa abagadena yaya ajiskuru bese tirado mwa skuru buya serikali kegerera gadena yaya angoje kubato kadorji bese igomona balmu babwate gasi ngongu eliba okora igomwibonere yetubwadana na baiboli tubwadana na borokia na borokia ego kin skuru cheito amangana na arabe tukuru ase county ya Nyamire skuru ya motira ya manyabira kiri ya mali jo mangi ngoto boderi ale ngane iyo nande te to manya na iga bana no ena bana karba ni school kaki tiga bana basome ekiagara ngudurna bana bera ni school gede ya yede o se mindo gede mbia beto mbia sare gede kaki tiga to some egendo ko ire school na masom endo go school tarigo sambe school endo go school tarigo ko sero mwalim o se ko ro mwalim gede ondebobe ainge tukwirite skuru na masomo akwirite ase skuru otakeire gosoma buna omwana okore manyo mwibori etiganete gosomi wakane school fee omwibori etiganete kabisa wakane school fees lakini aye ebintu okora mbiri yani kisese change totebe ayebone mangano bwade esago yasoire dikana na mangana ayo na inta baibori teto na kina ngakito komenta bana baito na ene karwa ajira siskuru kwa nyorana mbali go turbani go se mbali go saria kende asiskuru tukore tam yebuya abana bairane goja ase chinga buya na ndojo so ase tam ya kabere Mbiamono manchimere karuto ndete somoro bilwensa kyabona mambia na takana ngende go ikasense meyende ya magaseti nyakunya rigere ya kena ali irwe oberto ase mambi ya aboniga nigo na botambe ni ombati gaseti ya The Nation ani ngatware gaseti ya The Standard
Tedura jakere gaseti ya Daily Nation eye murekete bina Raila succession. Bono ni gadana it is time for a change. Hoyo no mbwasi mmoja Raila Odinga uyo bwate miaka 53 78 years uyore umurai bwa omubwasi mmoja wenande ore umurai w'ikyama gerigia ODM bono ni gadena ya enough is enough kwa serikali ya Kenya Kwanza ngradena bono uikokorobekana gochiko boro gose uikabachi gukwana litukoriria sabasaba uikabachi gukwana mangana makong sana sense ya Kenya korobadena serikali ya Kenya Kwanza ni we frustrated ya Kenya also kwenye gukwana na ngokorabareke yakarabono Raila dena ya bono goikabachi kwene kina goikabakore emirobelio yabo buna opposition ekonomo muri gesira muri dena Raila former prime minister nigo agochikora massive national movement of change ibona araliri ense ya Kenya kujagreta rikisa no ibere omotinyo watana kabere omwaka oyuge karwachi kwenda sense meri ya akamkunji aburitko ria karbara ritko igoro nirojena Kenya first quarter growth second highest in 5 years Kenya ngaki economy yae egendete korigerirwa ngaki yakindira ne kidara kina ekerondo jina ya asomwa ko 2021 2020 na 2019 ujumi yakinede ya recorded obokori gusoko kina kwaye okuya ase ense ya Kenya abo nindo jena muraibu ense Dr. William Ruto promise yae yogokeya amangana yobutume kibwichigazi gose gas cylinders ni gobono ya rekanebuna nigerabe eriyo kibosa gochi asaba Kenya ekerobono emiroberitera bekuya ekarano jena East Africa Community yanya geko common external tariff of zero import duty yabetege koba ikobekwa abo hotegwe somera nanga kimura ibensa de na ya egasi nejikoba gosinzo chikonyore gasi erigolinse na bono ngaki abeire eriyo kibosa yani eriyo riko imoka genti getari go ikirana nindo jege gasi ya Daily Nation boy ni mureke dena bono mubaseri ibwa jibaramo no bosombi kibujuba murukomen ni adena chigali Jones bicho bosombi ni ojaji kobe kwerwa chikamera erinde gochi gotange mbaskano era korekane asichinsemo abono no ngwebuli eba bigere chikamera endereba ya kora accident nero ya kule kamera ya zokonyine useneli abanyanyimba aba bago begatagana nkwe ubareri yaki chikamera cyabegirwe chikamera kingojo denenera mwanya banze ejugo denena joga chinyene mero berikie grabe kwemia eriera chigokora amangana ya ayembe basakano ego swase yani yabere ekegochekena sinzito ya Kenya gose ya irira magima bange ekero kibujuma muruka menero kwana ali tukiregora sense ya kerijo monju mureria nigate tena emibasakane minge ya korekanire asense ya Kenya niri ire yani percentage yaye yogo tangika iroro lakini nende ya ikira korekana adena bono jikamera jikobekwa elino jikokonya amangana yu road accident ase ense ya Kenya. Turina former medical services principal secretary Peter Tum niko bona nyari ka with distance korwa ase scandal ya 3.7 million mosquito net tender korenganere era dena tamanye timangana yu iko bona nigeru sire na kwebeke nsemo oyo na former medical services principal secretary Peter Tum ekara ka kwerusia koru ase amagmocho ayo ose ase scandal yo ebegere guse ya beta sense media kemsa gwetera seno bogoli bwechinet toske bosio sendara ka sense meyo te angwirwi kaseti ya atestana ndorenereri ngarali ai Roberto asemambi ya boni ekaseti atestana ikano ikiroro nero ni gemurgedebna no turning back says Raila as stock collapse Raila ni gadena tari koira na magega ekero bono chinkwana chirip japa patsan chanyare
chigo kwama ose chigo ikomayo ikero omobwasi miora mmoja ni Kenya nigo banyara bakweyongoria ose bakwerusia kwerwase chingwana echo bona omobwasi miora mmoja ni Sabasaba Demos nigo bona bero beredie goji ase amangana national wide and government rallies ekero bajo jakadi tukeri dechuma ekero Kenya Kwanza team ekero ya derna gose ekero bayagendrede timu eri ya Kenya Kwanza aneri ya jordo asense maye chingwana nigo ya tebede na bono wika okurigwa kwa ba commissioner ose bali bajo kwa sikiombe kyo bajo management echikogendera bosio yonyorona omobwasi miora mmoja ni Kenya barabo bali babegetu ali mberusia badena ya serikali nigeko bakorera cheche Hakardos gabosio nindo chegaiga ikaseti ya The Standard nemorekerete igoro yaba rai awa serikali bakorawa na nomokonyi murai wense rigatika shawa National Assembly Speaker Moses Wetangula na numwasiri bwa ejibara mono basombe kibujumba murukomeni amo na bande abono baraite abarai bande na barai cross kansa asense meri ya Kericho litukuligoro ase amasabo yugo sabera bali basiro mabwabo kubatikana mbasikano bwe baro yokoranda asense ya rondiani nindo jina aba bwatani bago gose abarai cross abairi nabasani cross jama dijia sirdio mabwaba abantu 52 abarabo nigo babo dijia serikali buna yare ko bakonya asemerubiri ya matanga na ande boigo baro bakonye chiama dijia tigaire ikiara abashu mabwabo mbabwata abana mbabwata abarugi mbabwata bagaka babo igo bono ba serikali rakobeka na kira nyage ko bakonya ebitoke inde banyare bakwegenderia kyagara amostri abasirdio mabwabo nigo bono barenge kibrad winner Ose niko balinge sirenene ase chiamate chiabo boigo nindo jege muri kwesa dina muri kirtemna bono nigo ere oburro gochi ase bali bago travel go travelers kimo Kenya nina go travel from point A to point B 20 bono nigo ya beire oburro ekero bono fare egojigo kina ase 20%. Igo bono inyora na go korunya mataro mbake embasi bena kware kwa kane merongevere yobono wikoji kwa kane merongene bena kware ko ruemba simba kaboso waro kwa kana bibiti yobono wikiko bidi ojua kana 80 ose 70 yono wetinga yobo kimabwato ikiri ekero bana maguta akare gokina gojibo sikorende ne rina ki no kuiwana ande bora nyore na amete ne rina no kuiwana akimoko no monto ekero nanda be seriamente obosombi boke abantu bone barajiko ba go travel oso montate na wana jetikanta rere okogoro kwane road 11 aina yote na bain for travelers as fares goes up by up to 20%. Boigondo jeni marketing na dilemma for luxury cars buyers yani ogosu kwana karabu asabari bakora chigarji ya luxury cars bali bawo chigora asense mende nindo jena umurikira tena Tom Mboya oyore hero and turn to some yani oyo orenge hero okordi mirmo ya ebuya magana ina murikira se beje 10 ina 10 ne monto juri na Tom Mboya oyo ina kia okordi mirmo ya ebuya asabande bakumurukabuna ni garenge hero korenda asabande bakumurukabuna neriwa ochi asabande yani asumurubeke nyamurikira tena a hero and a turn to some yani bari baro Tom Mboya una riwa likobeta ochi asabale abande bakumurukabuna omo nyangongo nindo jega exposing exam theft syndicate and social media abuse yarekana social media nere yaroberi gochigotume kwa aso kwibera matem yo mwaka wejirubere ne merongevere na isado yundu nere sebeji akabere rasetie ya testandard inaro airo volito ekarongo chararangi ke beji ya kabere ebeji ya kabere ni mreketena ababunge nigo mbis ni obono ba QCD osababunge nigo bono bakare komocha state agency sibere aka anene ka chikarbeka oboroso bugo chikuibera amatem yo mwaka oyoiga korengana ne kyombekeri agency chikarko majiwa NDCI amo na communication authority
Korinde korengana na Communication Authority CEO Director General Eziroba ni gadena bono nigo baja kire butuki eri kwena kina ninge gerere amangana ya gosoka buna bantu mbarwaro betiko chikokoro okorekano gosikwibera amatem se omwaka oyuga o 2023 boigo ninjo muri kwese dinamuri tena bono nigo yenene ere gati yoburai ase kiama kia UDA asorongo rogusi aneke rondoje oyo kabiru mwana be county ya Kisii James Service marubongwayo yo beite omurai gwetera ase kiama kia ODM agare kororekana na bono niga gargosa ase kiama kia UDA bunanigo atagete ikirugo ase kiama kia UDA ayo ndinyarigeria osenari kira sekasedi ya The Standard baigo nindo jena Indogena still bodies remain high despite health reforms. Nire nimurgerete amangana afya gabu bunanga ki still bodies. Ikare korigeligwa asense ya Kenya. Ekaro maternal health takire kobekerwe merovelio ya ye buya asensemo ya ense ito ya Kenya. Infertility risk as more adolescents and young women contact STIs. Ni yakorakana abanyaruka badwe ikira asensemo ya adolescent girls na young mothers nigo bono ba reportri usenigo robotro ko batukuna abange nigo banyoru mu chando sexual transmitted infections ase ekanade bare in risk ya infertility na asokonyora oborwaire bwinyamore usuga somera kurwa samangana ayu akore tubotuki abugwe somero na ingi ekwira amangana ayu ya STIs akare koba ase abasubati korengana no muri gwasedi ya The Standard pechi ya kane neliye murekerete igoro ya mariga amagombo nugo kumya nigo kwenega tugwe asumusanga no korekana tebwa masabo asense meri ya Kericho ekarabara abo baikeranide asense meri anene se omurobelio bwo kwena na masabo no gosemeria goja sichi amazirja nyara chigo siria bamwe abo kubwatikana nomo bosukano bwebara yo korekana asense meri ya Kericho gosasense meri ya Rondian Memorial Service ya korekana asense ya Rondian town litugori goroni gabara ibono ba debrina ngakemerobelio ekobe kwa awo iriko chikutanga imebasukano yo ye ebara egenda tekorekana ase chinsemo awao omwajumuri ndoje na chiana jigida kainye ase chinsense ya moya bono mambia natakanda enda sense meri ndi studio gingoirana ngirane no mageni wane oritokorarigiri turakora buchambuzi wa magasete kidogo turarigiri nsema ya sabasaba ekarongo tena gikoragense ya monenus abageni bane ngikabara sestero tuju kwanda mangana mange ase mambi ya bore kurindo mageni wane mutangani oikira ase mambi ya bone ga kardo jikora akora nsema ya check yasinini ase nsema ya magasete kurinde genda wontomera uchumbe yao ase mambi ya bone ga gwetira ase nsema yu gwetira ase namba eyera ase skrini ya wigorabu ya 0792192834 inere namba yane ya studio ase mambi ya aboni biyamana shoni mandeto toma uchumbe jeno ngoira nandi nda soma akorende teanda asiomi ase Joshua nda jabu gose tora akora mangana agomoka na gomoka na gomantri Savia Joshua ondena tora nda senseme ya gomoka na gomantri gomoka na gomantri oyuno murobiro letrina Safaricom odena dayo *544# alafu osina bakwenda ase app ya My Safaricom hub abu ogole monthly bundles ebyegumbira Safaricom yo kwa ebinge bundles njirororo nabokwebwera orwenyi lakini ja msingi ngerina muntu naro chikwebwera million yamo kilomoti iyo kuna gomoka na go monthly ekaro chikwebwera 1 million nabera abenaye tekwa mosiyeri bono kwenda abo sensemo ya Safaricom nabo rebwere chiwese chikora abena mu buyi iyo nabo ekobe faida ko cha story tetoranda sensemo yende studio Joshua tokwirana maka wadaringa itosuka ujibusi aneko toganda sensemo ya magaseti yeritko lialero yenero ndistibyo bwansu wa mausi Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Ndizi TV obwansu bw'omugusi.
nigo bono yakire nikirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogon korbogusi neji county chito etanaine buna e county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichisemo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore irio yao igoiko yenyore Dizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Dizi TV obwensu vuomogusi kuikira bono ayabunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kugira ibintu byose biriyo kolera emirimo yao Osmo Traders Limited nigo babwate chitari chokwaranse ase nyumba yao nabo igokobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwaisiko babwate sanitary wares buna chising chibakuri chete chonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paints no chire mbabwate chipboard buna chips and boards MDF boards na chip boards hebinto au biokora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods hood screws chigulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore old Sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisimi ase namba enotisano naibire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed. Ine nomanyate eke wekia ora umwanogo noko mwachisemi chikerero bono Skyline Friends School nero lichibuliao ayo moiboli ne skuru ebwata borokia babwatu bumanyi bwigoro asogokonya aborokiwa nigo babwate preschool yuere a playgroup goika pre-primary 2 lower classes cha grade 1 goike grade kia gatano na kemo ne klasi kia gatano na kabere nigo babwate amachama yayo gotumeka abakori emirimo baisaine chigali chobosombi egatiekia kyokogosororia CCTV kira ekirasi lyokobeka obolendi abalimu baisaine naboigo nigo babwate asagaya abana bagosomera naboigo nkwena nabale echae guchakira chinsainye chamambya boigo nkwena nabale endagera ya mobaso nigo bale asensemo ya getare chimita chimeisano choka kurwase pale nene ya Kisii Nyamira ekeroko genda ase kanisa ya Bituka SDA Church bakere ase namba yomo director enoti isano neibere ibere inye ibere isano neibere isato isano isano na isato ibere boigo banyore wetra ase namba ya BC enoti isano neibere eyemo isano neibere isato inye ibere isano na isato enoti Skyline Friends School ayerera asama bagamake atigarete kero muntu nabwato muganoye kurweiburitwe goikasa ikireboniga kurenden kero igentekemo kebwatana numugano yomo guchia sumugano kabiri negentekyo nomukia bugwe tomakigima Bema no manju muri on Steve karanda to kubwati murubiri bumugano ne na Lydia Sofia ganda to toera no to koredra bagani bakirengenjo mugano toera mugano ye ototaina nkia korire na nkia to kora sensei yoko gagira kira lituko lya Jumatano gojagira chinsa ibire chamarwaba yona riri bageri abene gukware ne asenjera ya bena kero ekerenge kenene kyumurubiriyo bumuganone no kurwugusigeta buchia sumuntonde elionera nyare bwetoma gwikibirengo byeigoro lakini ngaikangarira ngotebo monenone nabona chagitega Yesu nae tata
umutori bubo kimabwane kanti ikibungu eke ukoigura higa Yegora. uigura kunure ige ngoreye ibintu bire maho musunta me bikoreki bisoke tonya tu aseri u kuchisike geita akaroma mukorera igatenentie gari ekaratenentie gari akamote bishya konigana nabango kwa naigo mama kumweresere gana iga sio chambura Yentekanga na kigura Nairobi 150 shillings. Brighton Makori ni gairire ribagerio na guisaransa n'abantu ao eriogo korentera emegano yabo. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Mbiyamano mono mwanju mono ni Steve na lina wote abia kartu anda sasa mbele mo mo kego na wote na lero ego yana ni gena bagen bana se studio na dio mo tangana ni ngio mapema mna jirega atura akora bebali tiwa kego asese me magazeti kiara na tokora ngi tuma yo kwenda mutia sense mbele kora gense ya mure nusuga bandi ngo jabali ene dora kana mangana abira tatu alienda to affectancy ya Kenya na hizo Jumatano gatuto kana mangana ise gini mangana ise bado meno vitabe kiruya bado vinte vinge accountability da betioro vinto vitabe tuya abonya no nese mbiji ntoko gene gini kutora autora kwana mange asimambi ya aboni asi karibu sana na kuna kwani mwajumulele kwanza asimambi aboni ga mauska ujibosia sini mbia mono mwanjo mulilia sa mulilia na Misho Yunge ni gale executive director ya organization kuna Mshili International Peace Champions usaipe Kenya na nende human rights defender ande town yetu ya Usonga abis jamono bisinero ganyoro jose bado wana litini morembe noro lakini rende njara nene nyingi njara iko morembe toi iko nyumba toi morembe toi biasa entura ndatu za moyi gaseti akadukune gaseti berega no gaseti ya Daily Nation igalkorikana rider succession kado jasi gaseti ya taiwa ya The Standard ni garoteana no turning back says rider as talks collapse. Roti chingwane cheito nigo chireng na chierete njio chingwana jirija by Batson chierere. Ono ekroto kora aligeria amis. Rider succession. Josi bere chingwane digoro ya mangana raida. Amangana saba. Ai korengana ngakiroje mangana ishika seti ba ote aigoro ya saba. Oma ile saba ye kulingana na Raila Odinga. Ninyo lenga na ile position leader. Ono yo gata te koranga bintu binde byonse bitari ko genda kulingana bune government yani bune rata gete go sebuna abantu batagete makanya pinge ono sabasabe yo mwete ya chite in mind because inge bintu biri bari gupinga barabukora bunge na isiko bakaranga bengeirwe serikali ya twara babunga bange betiri finance bill ona ikora yete kanyale kananga ama uwo takulia mukugaya nukulia person toxic kabunika wala kwa chita yo koranga bono na babaro chenga tikatogende ipara na kugende pale iyo na ruete history nga saba kurukarera no harenge history ya manganaki mangana yokurwanira bosibuli wa Kenya di saba danga bondo kana sona saba litokole kitu chake togende na saba iyo inde tolenga ko sentogende para go se president neta tegere kengire ko tegera sa mangana yokara sam ekroso majiga sidi John Sibere mangana rider succession ne yende karagote babuna no turning back korenga na barobonsi Raila ani yote babuna serikali tira igubiriro bya Kenya korenga naye amis ne serikali tira igubirengera bya Kenya abuna Raila baote bagose ina kiro soko sikaranga tamakolili buya inyolenga finance bill yetete abantu abange bararamikire ase in fact isenga kientambe kwala kanyo anga na be budget cyale go cha yetigwa kora yetigu mangana idire konya go kwani rubinyoro no abantu bakanyoro bali kumanya but bono chikotana ne kenyoro kwa gomo ngina gata ngaye amabuta kinire gose ai yani ogene ndukia chine baka sekenyoro ime ona kere ntaka na baka sekenyoro ime igo immunity ngamba na no mwana okegule omongino okegule abantu bali boda bakegule igo ne ndukia affect ri mwana inji talinga mangana rairoka raira agotema gukwana kini agotema gukwana abantu bali bande asimacha sinera royo mwana no mukenya muno mukenya ndi wensi ikobone akurira muno mukenya bakora kino bakenya bakorera ebo kerto kuri tikokora sense meyo ya bechi ntanga ni magazeti amisi ya Daily Nation na The Standard
okorenga naye orojina manda ose ogokwana kwa sabasaba ngubwato marembe kera nkwante nguru asikyo ya bis omaite seme cyane ko ciyaba kulingana ne katiba na to bosibole wabantu gukora demonstrations gusinchira ndiyo sikibaranya kumira na bakwane kera bwata freedom wantu bombira ne bakwane but bona abantu bali bacho baso hagati na bagutwara idea gose muyo gotagotora murembe samanda manayo barabuba Maitha na bakora sinjira ndayonse oingate goso ndutare para bati abantu bakonya bacho bache advantage na so imenga nanje nonde samanda mano bati impi nenkonya kwenda mbunde mu Brighton ngibekende nango kora mbugurike nanga koyonde ona abantu bali bata maoni yabo bati kulingana barabonga tenga na ibona godana raire na baraibali mbatagite bisu abande na bawe kabasari kritos gabo siasini ya sega city ya Dead Nation totebena litgregoro abarai mbale nkasense mearondiani bari gusabira mangana ya accident ya bede rogore ya sega city ya bechitu neligete na murokomen nigabana akoganina chipa na chigali chijo bosombi chikobeka ruchi camera ende gokora mangana accident ichi kamera jikobe koroje najira kore accident buna ikaseti erigete ose mbale tempaka chikwende ngati ngabale biti bigo tanga chikali chimyo kamono nyo te chekita kichata ngati kala te chekiti ngabana gati chikabana biti gali chimyo kamono pati nyiranga na ba korte bo bado chikali ngakora chirichi chikali ngonyo chiti accident the same place to kwa rondiani ake mutu wake ena kochinja gwe toro igoro litukere igoro ama tukere make bando kya berenga karupara ngaga na sare maite ni mechara kana baenda para kuligilia bano kuligilia Brighton no jesi to gatina no rondian dili sidraja itere echiro ombikende kemoja nikebe yenda mogonga chichiro chinyinge chidesega ase town yetu no ne yabo songo yo gachire para igo but bantu mbali ko chibasoma but nje tiniko china bekera wenga no gotasoma nga na ukende kirabe but no kuliya kai yo kuligirende bachire baikaranzi ne kyana bakoragira ne kyana bakosoma abundure da sokas bali ba batode bali bakoni yang ne jibara no kuligia ndetari uwanja tikabaligie no kuligi kwa basta bacho kulinga wanarenga ndraja gosensunika gosemogonga gosenetago ichonsi chirese along the road ebon kana tuska ujibosia kartorigete majumuni to enda ku kwana yare asama gasiti simambi yaboniga ekaturi na miss kurosiki ombegerikiao amshili international kias kurosiki ombegikia karturi tukuri yare aeroport asama gasiti tukurero katubate gasiti ya Dead Nation na te standard ditukegoro jigasiti bogonchi bwate bunabono matatu fares ni gobono ya kinire to 30% as cost of fuel tax doi yibono ni gaseti ya Dead Nation ya bechi ya gatatu na rano magano yo no renga gaseti ya the standard e bechi ingonya rande ngakiora kwanira roroche abakenya bado turajiko chandeka go chibosyo maite moralia kiza chinde na ndaba matatu na baruna bakora talinga bakora sebo amafuta ngregendo na ndekera mafuta biraga ukina onye fare yalinge kuru town gochisunika bosongo gochisunika yalinge gose 50 bob auliko gora mafuta lita gose 160 gose 170 ono ya chile 200 gose 196 ya kinire ta monyene gari ta kutake gari yechi kwenda asara because na kiara bega ato kiara umie ikabono ko bitili komenta kwe fare ne ko ba mafuta koreki no ko ba mafuta mente na ko tari kwanja kwabo no ko bangi garama ya koreki ya mentiri korusa mafuta na korusa ande boni yibitiri ngara smile ne ba mente ende bachi ku kabab kiara ba ta bakora na baru asara ba wata wantu bakora gali ba wata service bakora chigari icho ona mafuta na mate kirege na ande bona ba mata to bakwanire aba bande mbara kwana kiara mafuta kirege ndo yes ikabono na barbatari kwanja kwabo tari kwanja kwabo amistu ande mbaka wigase beji komina kabere gaseti ya the standard gaseti ya the standard gaseti ya the standard nemrekitebuna Kenya Kwanza to abiri churches ruling on creation of Jiwa Administration Secretary's post baute na bono wikabachikwira na asikambero elinde bono ngoto wa bir bakogen kubatka ni ikot edia nyarege kuna jabna ya ama bagaya merong administrative secretary it was unconstitutional yes ngakioroje pa piri ose kiara bakenya bande mbaru tibirenga badena mbuye kambero yakore mwata serikali nengi yani ya itura kina hande na yarongo chere timu sinde chi advice as president uche twara chimbi the same court Elia bereke koboro kuruma ya kabona bere to bogambi kabero bogambi upinzani katanga ya chikuri to eberu bakata twanda kotini katanga ya kene pio montre chikura no mheshimiwa daktari Ruto ekera bate banga nere
upinzani ikasikai katika rutagenda kenya kugamba the same court ne area yatetenge kro mutata chetu court na tange finance bill yega teliboronge kulingana ne lichiko ikabatenga kora atirenia but ya mafuta iwa to kwandra mai kama mafuta bada kamenda serikali watanga tige binde binya kugendrabo na ndo itira na court ndu chikueta tange kero to koraki kegere bindu byakina ikabona serikali kene tisigiti court but no kutasika court yo baada na ngirana bali court ikabona kororanga ikirendo kirani constitutional kene kulingana na katiba lakini baada ngirana bali court ni patasigiti na bado gamba nyisigite moina wonde metinga court ndo bana ekare court eko rule in favor yabo ebakogoka ekarere against by right ekarto ndra tego amisi ekarto ndra se tuirana sikaseti ya nation page ya kane ni mregetena okio mtata why he wants to question Senator Speaker in court. Yes. Na tayari finance act teraba implemented lakini tokarende bado serikali te sikitiki kambere kagenda na kiora kwa ngane era sikaseti ya the nation page ya kane umaete number 1 okio mtata na konya abakenya mbago kango onyitangire bate serikali ile mekubata tebenga tigegende Kenya kugenderera lakini toje tira na koti the same koti ya bakani tibata sigenda tanga na ntoitira na ria ntoitira na koti ono ligi koranga serikali no abakata yanga ntobata independent institutions ichire muna mano koti ya mayabo in fact ndo tinga nenye sigete buya kegere kero koti ya tenga kene bili tilinga mborongere anga serikali yali kunyisika etebe ngonye kotini yakanire bono tikaturate nini yake tira na kotini tuchikuetetea kegweta kwa mata yanga nende koti yatebe gosi yanchiringa tiga tucha ku implement bono bada ku implement rudigi na kile kotini bono meaning nga mbasike tikotini yego sibo bwa koti mboyo because no chebitisho bikona kwenda kirase kuruse deputy president kuruse president kwanza bata kaza kuruma yangu otari wakira bili iyo magenda rata chabugo senke magana munayo wona korange serikali yesu kumite pale tuma itenga na idea kire behind majumbani ni otone da asamangana abeba review leo na otete ngo ikatwara change yake otura enda sobo ime torari topic by topic kardo na misi semambi yabona ngira na sira sedi ya the nation boy ni mregeti goro ye ruling the nation eroni gari gete buna didi the standard yari gete na Kenya kwanza ngori na bare se koti bali geria mangana jiwa administration secretaries koni kaseti ya the nation amisi eno manyoni gari gete buna jiwa administration secretaries ruling niko korana ya turubaniri emeroberia ya serikali gose ya William Ruto 2027 strategy ngira muturubani korana ni kaseti lakini bana kero kuligeria Brighton KNP kulingana na katiba tema itibantaba mbaye ekireta manyeti president yatenga tigan create na bwa chingu chacho create some positions chia tigan create imbalento na ndekera kuti ya kandre ubitiriringa yaya kegera meta bandaga aliko ba ward as friends kera ke kuliro ne kwere ndeli friends yabe gator gali kuri kyamba kati gambe Brighton yasekete be kamisi yasekete be konda yasekete bakebenga ya turban dikegera nya na go promise go bikanda yasekete bono kuti ya kandre tindiko chiko toko orocho mura mwe jero ko pasai bakebenga ya turban yake ya turban na maene ke gazeti mbigar ko kwana abu tumcharare we kase beji ya ikomi gazeti ya The Nation karo hade abuna nara okorkuna principal secretary nigarenga sense moya amangana ya medical lakini bono sports principal secretary Peter Tum niko bono distance ko seru siri kapsa sense media kemsa mosquito net scandal yoroje ingakiere karengana na ya misi scandal in fact serikali titanga ne ko sine ye scandal chiko badeli patiboni kuruwe chaka no mwaka toraya chiskando yabe singi oyugwa ya mafuta yo koli ya chire kemsange ine chinet yani chiskando chirikirase bono mweto we distance yo kuno kotakalende kutaka gusidi evidence ngana arengo tarangeligwa iko na maete bintu bya korekanete akoro bya korekanta bame bibando bali bakumutumika kyabire ngaya suka gose shift kwende se kwende ngao ama ngana ya sirego gose tiga elinde to chako balayebo patia kenen kelinga chibeta nchi asili na chibeta chini chapa Kenya chitaka kwa accounted for na ndenga nyendri ya serikali yako na serikali ndonge abantu na banga bali kwa to babekumi pachibu kurumbe chibeta nchi asili tenga ichi achete chibeta chapa Kenya itali chapa Kenya chitukuru tax kai chi achete na niki kana chibeta dai batiro sikaibo yes esa venire ya mega ya rosiguri ya so duri kigoro na tifas Tifa nonye maede Tifa ni maede then half of Kenyans ini gazeti ya The Nation page ya ikominemo then half of Kenyans believe they will not get through to his houses
Sabe ini sabe ibone go defeat na lende ana mangana housing ne kenere lakini umaiti kwa number 1 ndoje sabe na bila sokobe ken dichi kultire nyumba me actire kala yete tuwe kele bantu banye ba politicians MPs chanye tete iko bata yetenga 3% iba ko tenga kilo montage kuna chwa 3% kuruso mshahara na ndio kwa bata yenga 3% kilo kuna chwa ende se miaka 7 onya go qualify igunu onya ngonya go qualify owe nyumba onya to go qualify owe kwa scheme ya housing scheme iyo ogocha kwa either retirement osonya to koboro kids bao kids na bana go sibande family ya kwa bono liswa utagere kwe police neli onya to kobo ngo gocha gukora kwere ndi yatenga bono Brighton tiga we nyumba mista ewa gose ngila gocha go quantify nga bono amisio ikire ta ego gose Brighton chiko ewa igona be sabe ye mna ga sidiri na bera be maene beje ye merongi berne yemo asibe ye se ga ya standard ya misi no majumuri ni kwante na liberality was the part for you the leadership amid registration driving grassroots ogora ne kiama kya UDM mono liberali atindi orabwa sebiche yo mugabana we county oyo kabero mugabana we county ya Kisii na achorira we karwakaro kwa na nominated senator isi Okenyuri esege ya debe ganane eroro nangaki oyo kabero mugabana agoso abone kiama kya UDA ano MODM nakyoje esege maite esege ya chagite kale talinga mbono ya chake ijekere yigitengo mheshimiwa daktari William Ruto achagite ko koru ebinto mete siasa na ebinto ni jibesa minute okaranga no embali barenga orro kurukare mugabana talibona agenda orro na osteti kero ya betenga mangana ngaki ichi kamili chinya okorekana njaro chikantenga mbatete ko ndo chense me yamuino anteri ere bi ka bantu mbaro abere patato bataketa ko nda sense me yamuino no ebali ngodiam pono mate kero gocha mwana njira mbangete kirogo njira mbangete getanda njira mbangete simping ko beke kwende yane fridge yane to wocho kutaka kubanga na mbangete ona kero ba soire me abakanyo be structure kanyana bakisi county mametenga na ki tigabera amis tigabera tigabrete nyabera ona kero wacha ime space yango chikoira yogo turubana baka wachiro take gotosuki oso space gete bati yogo take gotosuki oso ene yango bono ngochikoruo aba mangana makongo aroro baku batulebo yes eka sidinere na raga iga buna asibejine na rang tete igore yaru kwana igoro ya matem buna korekana ya majiru wasyo buna chia chenzingira ojite judume ka so kuibera amatem umwaka ogocha ebejine roje ya charara kineke konye rigere lya sinini ngakyura je kwanire nganda konye tubaraiga amisi maitamatem allegations chavero ngochiro allegations because itarige to vergo to yere page 2 asigaseti ya the standard ikarodana MPs accused to state agencies of abetting cheating in examination karodrojena Sirajiropa oyore Communication Authority of Kenya director karodana ya lende na bachakiro tukikorana ngige kwira asensebe maitamatem ya tukakwanira kena nkilinga nko yubwale but bona itogochiro allegations because talinga tu abwatra no nyotenge keraba kusi abana baba kusibe tabu ya kusaba kora matembo ya no jenki kenyingi magosensengi maya kwana ngende kamna kobanga ngosa kasoli krochi chiviza chale ko bantu batako na mumbu gojiko ligi green pastures kikabanga nanda bagusina nengwe tabalenga ba tamatembo ikono be believe nero gosa allegations chironga matembo ko ibwa bona andambo wato wange kera bantu gete betire gosa kero school gete yetire mona itanya gwetabo ngamatembo ebiru but even chekonyiro ke allegations lakini ndene kenenga kuchire yanya lekana yaba ngonyiro ke allegation linga tinda proof gosta proof but ngonya lekana ngamatembo gochara ibwa but tichi agency tin komanya bona kibata ngo chibale ko koro butuki bona butuki bombro bati bole kenenga nchiro gosenchio besana Azimio now takes Finance Act fight to court Azimio nero corona ya amwire na ngoidede igenteka signature usangiriji signature nga kiroja mangana bono abakenya wari signature na Finance Act Azimio yana gote nga tokwana kulitanga ni umheshimiwa Raila Odinga otemire no position yae opposition nego takotoranga abakenya babere bya ine legasi en fact ya serikali si achiri banya kosoe bono batemire ko kwa no muri yasinjire bachiri wonchoka na round ne babatiaga sibamnya kubagenda ono raba renge njera bane kalendo ngono kuri signature because kulingana constitution na bokuri signature sinyinge kwa ligiri oire kwenda ikotini tingi na ba renga na bakonya ko ntuka na sira liye kigane ji barasi ronya kora chaba chi community
tebatira atika baratema ngamanaki baratema mangane kurisina chabanda kotini bana kotini ne ro matunda usona bagenda ku for example ya sabasaba batema moina na moina ke gwete ete ona kibalengere ngati baratema na kotina Oburu Odinga karote ana why I'm ashamed of Parliament you karote ya senator Oburu Odinga karote na aya agar komochia chikori gicha ya senate na assembly banani go bari a week ring asoko kina wense yake ini gaseti ya standard I think that I romo Oburu Odinga bana bone ringa aba Kenya bari go otwara hopes na bantu bachorete umate karo moko chora abantu indichi boss chiabo but kwanya wacho romo to chire bunge go so chire national assembly go so chire senate kera chiroro una yota gitakore okora against no tenga kya abantu bagurwa una chinchu gwakira chikuranga bone tichibiri gete na ndi anyale kana ngitengelio kore kana sibo bisiga kole kana wazi deputy president atanga ki ras mo kora abo yani tumanyita ndonga oguru utrago ona I think na kya gota beranga ororenga otwara robo soko because antu bale bakagiretenga akiwacho wali wachirenga naye guseno ayo konya bana ne patigete yabo kwando kwa guru watambo guru ya rokanete in fact before na ngali bacho letu kwa nyomoto gale esema ya sino oguru ogenda keke mu ona gitakia ta ngoro robo soko ngabantu baraka asego kora sigaseti ya destana ni doche karodana patched boss rejected all request for 1 billion to pay regular fees at 19 farms in control of budget Margaret Nyakang kandi na ya bese njiko watukwa asense meri ya city hall njiko kana emero 19 farms embi yoro cha kana de mato kana kwa yankolinga chipesa choma kana chindi choto chikotumika paka forensic audit yakole kadima kana chipesa yakale cha tumegete na cha tumegete ngai cha tumegete go chia ingwa ngolinge service provider na ande nchia kole kana te senjeri takire ono jifamu ichiga kero te makolige likuruma yaga ngbobo ata allegation singa chipesa nchia tumegete bobe na ande nchia kutumika buya ona kena kada ngan njigo chikule unazinya kuli guti kabara kwanza forensic audit yamanje kana nga chifamu ichiga cha kortega asbia na chigo chiko